dolor y omega deseado. Una luz en el corazón de un héroe. Copa FIFA Confederaciones. La Copa FIFA Confederaciones en realmente por Nissan. El Nissan Altima 2017. Con frenado de emergencia. Frenar por ti. Domina las paradas repentinas. Y participa en la selección nacional de México. Juan Pérez declaró su amor. No le fue muy bien. Intenta la 14, la consulta de José y limpieza más $9 y comenzó a arreglar su sonrisa. Hasta su 787261441. Mariposa de Barrio. 8 Centro por Telemundo. Eres malvado y flores. Aplaudan. Vanessa demanda a su esposo Guillermo y exige revocar una adopción que hace 3 o 4 meses realizaron. Ella considera, ¿cuántos años llevan ustedes casados? 8 años. 8 años. Y ha hecho 2 engaños, 2 traiciones que son difíciles de digerir. Aunque lo amas todavía. Fíjate, ya suéltame, ok. Ay, Guillermo, como tienes que explicar. No, tienes que explicarme un sinnúmero. Primero, ¿por qué nunca le dijiste a ella? Bueno, gracias por recibirlo. Cuando nosotros comenzamos la relación, al principio. Y de verdad,